Hau All India Radio Kohima, puotei keba pengou di puotie te süla Angami nu mhathochieko sedetatuo, Pelevinuo Mechülho bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko, thie National Unity Day teisozhau Sardar Vallabhbhai Patel kepenuo teisozhau ze di pebalie. Ang Jagdish Mukhi-e niethu peso tei bu nu themiako vi mu kekhoya si se derei mhachü kehiekecü nu kejükreilie kemo pushü. A Kilonser Narendra Modi bu Vadodara nunu Transport Aircraft Manufacturing Project medzi tsiu seshü. Thedzeko pede kepushütuo. Seyieu Modern India Iron Man Sardar Vallabhbhai Patel kepenuo teisozha va 147-u kerükra teiu thie pebalie. Teisozha hau Rashtriya Ekta Diwas-u nyilie. Kedage Droupadi Murmu, kedalo Jagdeep Dhankhar mu Kilo Kilonser Amit Shah ukoe tsiedo Patel Chowk, New Delhi nunu nie pupie Sardar Vallabhbhai Patel statue nu khashü. Delhi Lieutenant Governor V K Saxena mu Union Minister Meenakshi Lekhi rei Sardar Patel kerhu mhatho chüshü. Mhatho hau sie eno Shah bu Run for Unity pfhelhau National Stadium New Delhi nunu lhashü mu mia 8000 mese vo kepekrolie si. Shah-e pukeshü thie Sardar Patel mhatho India siedzeu la chükeshüko rükra ba, puoe India bu keze puo chülieketuo la mha kemeyie kekra chükeshü pushü. Nagaland rei thie seyieu ze di National Unity Day teisozhau State Civil Secretariat nunu pebalie. Home Commissioner Nagaland bu Sardar Vallabhbhai Patel kepenuo teisozhau nu mu Unity Day kerükra mhathochieu tashü. Head of Departmentkoe uthuo u directorate nu mu district merei buko nunu puotei hau la mhathochie pebakelie pushü. Ndu 37th Battalion BSF-e National Unity Day teisozhau ze di motorcycle rally puo pebalie. Commandant 37 Battalion BSF Sunil Kumar Mishra bu rally pfhelhau lhashü mu personnel mia 81 sünu gazetted officers dia, subordinate officers 15 mu kekreimia mia 62 idi hanu kepekroshü. Rally-u Chedera Battalion Headquarter nunu vo War Cemetery ketso idi kilometer 12 tavo di vorkelie pushü. Rally hauha themiako bu National Unity Day teiu silie mu khriekesako hükeshü puo siro miavimia chükevorko kerükra tei puo chülie. Nagaland mu Assam ang Professor Jagdish Mukhi-e pukeshü, niethu peso tei bu nu themiakoe vi mu kekhoya si se derei mhachü kehiekecü nu rüli thorkecü ngulieshü. Gautam Basti Khatkhati Assam nunu kipusou chü di Durga Mandir medzi tsiu sekeshü nu ang-e pukeshü, voketa teicie 8ko nu Act East Policy khronu tei bue mhachü kehie rükrei parlieshü. U tei bu nu themiakoe mha kesa sedekecü mu liecielierhie mhathou chü kehiekecü teiu pu di Jagdish-e teicie pengou nu mhathou kimhie ba si silietuo, mu Assam, Nagaland mu state kekreikoe mhakipuorei mia sie tuo sala kelho pushü. Ato Kilonser Narendra Modi-e pukeshü India-e kijüu la mha kesekeshü mhatho kezhatho puo chülieketuo la tuo kehie zhüshü. Vadodara, Gujarat nunu ndu C-295 MW Transport Aircraft Manufacturing Project medzi tsiu sekeshü sie puoe pukeshü, mhatho hau geinu Atmanirbhar Bharat mhitsiu chülietuo shü. India nunu chükelie mhathou se di seyieu kepruo nu mhapfü keyiekecü chülietuo mu vorketuo teiko nu India nu themia kepfü kepruo rei chü parlietuo shü. Mhatho hau geinu keya kerüguo kitsa mhatho billion dollar 25 mese keba chülie vi mu defence export billion dollar 5 chülietuo shü. Vadodara nunu mha kepfü kepruo chükelieu armyko kekuo chükelie rübei mo di seyieu nu mha kesa puo chülietuo shü. India nu transport aircraft keriethou raka crore 22,000 keba mhatho puo chülietuo pushü. C-295 MW transport aircraft-u India nu private companies Airbus Defence mu Tata Consultancy bu chüketuo pushü. India-e mha kepfü kepruo chüyakezha seyie 12-u chülietatuo shü. Niecie thedzeko All India Radio Kohima station nunu diekeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rünyülie viwe. Ndu Meghalaya nu Director General News NSDAIR Vasudha Gupta-e state seluo ba nu vor di AIR mu Doordarshan nu officialsko ze kehoushü. Puoe AIR mu Doordarshan nu kemeduonya se kebako mu mhathochie keseshükebako mehotuoya. Kehoukelie sie DG pukeshü, AIR mu Doordarshan-e thedze pie mechüu pesishüyakezha ze di, thedze mu cultural programsko ketho tou pie kepesi kemecieshü morosuo shü. Puoe AIR mu Doordarshan Shillong nu keba liethoko bu state nu themiako mu zanuoki tei bu nu themiako bu kemevi ngulie morokesuo se mhachü morosuo shü. Director General-e voketa zha huoyo, niethu peso tei bu stateko nu mha mehoshü vorzie, mu tei bu nu Prasar Bharati mu sünu krothoko mhatho meho ba. Puoe Aizawl, Agartala mu Guwahatiko nu voshüte, mu thie Nagaland nu vorliete. Ndu Ato Kilonser Narendra Modi-e pukeshü, India-e niaki kekuo se mi kemela chülieyakezha seyie kezhatho puo chü parlieta shü. Tsiedo All India Radio nu puo Mann Ki Baat mhathochieu nunu, puoe pukeshü, kijüue siekelhou la solar energy se mhachü votaketuo nu ba, mu India-e puo krütsa zhou mu tsie teiu nu sikelieko kesapie mhachü ba shü. Niaki kekuo tepie mhachükelie geinu, seyieu nu kejümiako kelhou thau khruohilie ba shü. IITs kekrae keze di, die kekreicü silieketuo mhatho puo chü ba, mu süu geinu khenu dieko sirükuolieketuo pushü. Mhatho haue mhitsiu chülieketuo la National Education Policy kesau nu kekhruohilietuo shü. Ato Kilonser pukeshü National Unity Day teisozhau nu Sardar Vallabhbhai Patel kepenuo teisozhau ze di pebalietuo, puotei hanu seyieu thechü pete nu keze puo kechüu la taketuo pushü mu mhathochieu geinu seyieu nu puo kechü mu khriekesako chü kemetilieketuo pushü. Union Minister of State for Education, Dr. Subhash Sarkar-e pukeshü, National Educational Policy, NEP 2020-ue mhachü kedishüketuou rei sashü. Kemeyieu sü kephrünuoko chü kehiekecü, uko bu 21st century nu mhasiko liekelie mu si morokesuoko si salieketuo la chülie shü. New Delhi nunu Jamia Millia Islamia University teicie 102 parkelieu mhathochieu nu Kilonser pukeshü, mhachü di silieketuo nu thenunyü ba mu NEP 2020 nu kephrüko kese tsishüketuo la mhachü ba shü. Kohima Pangtong-e pesikeshü Kohima Science College Jotsara PHED Water Treatment Plant chüketuo la kijü khrüketuo acres 5.1 moro square meters 275.5 se morosuo ba shü. Kohima Pangtong-e hauha state sorkari kitsa chüliekevi kekuo khakeshüu se di pesikeshü. Kehoupuorei thechü hanu u mezhü huo kepuketuo ba liro, süko bu zha 30 donu puo merei bu nunu kepfhesilie nu pushü. Ndu Navi Mumbai Maharashtra nunu Football for Schools mhathochieu la FIFA Ministry for Education mu All India Football Federation-e MOU nu zaru chükelie pushü. FIFA mu UNESCO-e sekeba mhatho haue kijüu nu nhicumia mia million 700 mese bu leshü mhasi, kekuo mu chü kehiekelieu ngulieketuo mharhü se di chü ba. MOU hau geinu kephrünuoko donu football bie kemeyieshütuo. Union Education Minister Dharmendra Pradhan mu FIFA President Gianni Infantino unie MOU zaru chükelie pushü. Ndu Optus Stadium, Perth nunu ICC T20 Men's World Cup pebakezhü Group 2 Super 12 match nu Indiae South Africa dzie nunu li 5 kate. Batting kerieu nu Indiae runs 133 ngulie. Proteas Lungi Ngidi bu wickets 4 nu tashü mu Wayne Parnell bu 3 nu tashü. Match nu star Indian batter Virat Kohli bu runs 100 chütsishü di second player-u ngulie. Pakistan bu Netherlands penyüwa di T20 World Cup 2022 nu kevitho-u chüliete. Thedzeko tsite.